بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد. Сахьихь Муслим чохь хьадис ду, оцу хьадис дех шархьа а долуш, иза муха хилла дуьйцуш, кхечу жайнашкахь деана, цунна зӀе а нийса а йолуш, Пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьаммо хаьттинера боху, кху лаьтта тӀехь уггар еза меттигаш муьлхаш ю аьлла. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена ца хаьа, ша Жабраил-малайке хоттург ду аьлла, Жабраил-малайке хаьттина. Жабраил-малайко шена а ца хаьа, АллахӀ Деле ца хаьттича аьлла, АллахӀ Деле хаьттина. Мел доккха шегахь Ӏилма делахь а, ца хууш долу хӀума дерриге а хууш Дела воцург цхьа а вац-кх, ца хаьа аьлла, эхь ца хетта-кх Пайхамарна а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Жабраил-малайкна. Жабраил-малайко АллахӀ Деле хӀокху лаьтта тӀехь уггаре а еза меттигаш муьлхаш ю аьлча, Дала аьлла, маьждигаш ду аьлла. Жабраил-малайко вай Пайхамаре и хьадийцина, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайга а хьадийцина. Маьждиган меттиг динехь йоккха йолун дела, цу чохь дӀахӀоттош рузба, жамаӀат, бусулба нах кӀиран цхьа уза вовшахкхетар фарз долуш, вовшахкхетта цигахь хутӀба доьшучо, царна хӀора кӀиран керла а доккхуш, вай кхоллам мичара бу, вай Дела мила ву, пайхамар мила ву, дин хӀун ду, кхалхар, кхелхинчул тӀаьхьа жоп дала дезар, берза безар, берза меттиг муха ю, дерриге а керла доккхуш долун дела, бусулба нехан хьолаш вовшах довза а довзий, церан юьхьанаш га а га. Иштта меттиг йолун дела, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Мединате дӀавахча, шена хӀусам ялай, дуьххьара маьждиг дина-кх. Мединате дӀавахча дуьххьара цо бина кхо болх бу, царах хьалхара берг маьждиг дар ду, маьждиг дечу хенахь ша дакъа а лоцуш, болх беш, тӀулгаш тӀе а кхехьаш, цу юкъа дакъа а лаьцна цо. Маьждиг даран дозаллаш дийцина цо, цо аьлла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, Делан дуьхьа маьждиг динчунна АллахӀ Дала ялсамани чохь цӀа дерг ма ду аьлла. Ткъа маьждиган лерам бар тӀедиллина вайна. Пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Абу Зарро хаьттина, йоккха лаьтта тӀехь дуьххьара дина долуш долу маьждиг муьлха ду? Пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Масжидул Хьарам ду, ХьаьжцӀахь долуш долу, Маккахь долуш долу маьждиг ду аьлла. Цул тӀаьхьа муьлха ду аьлча, Пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Масжидул Акъса ду аьлла, Иерусалимехь долуш долу маьждиг. Маккахь долуш долу маьждиг ИбрахӀим-пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза доьхна лаьтташ долуш, бух боцург, цунна йисина хӀума а йоцуш, Дала амру а дина шен кӀант ИсмаӀилца юха хьала тодина. Иерусалимехь долуш долу маьждига цунна кӀен кӀант Якъубс тодина, керла даьккхина боху. Ткъа дуьххьара динарш овша а бац боху Ӏелам-наха, дуьххьара хьажийн цӀа Адам-пайхамарс дина бохуш деана дийцаршкахь, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Цул тӀаьхьа Масжидул Акъса, Иерусалимехь долуш долу маьждиг, Адам-пайхамаро маьждиг динчул тӀаьхьа 40 шо даьлча дина аьлла, иштта тӀетолийна Ибн Хьаджар Ӏаскъаланис, АллахӀ Дала къинхетам бойла цунах. Къуръан чохь Дала боху: «في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه». АллахӀ Дала пурба а делла, дазде, сийде, айде аьлла долу маьждигашкахьа, Ӏуьйренашкахь, суьйренашкахь Дела хьехош нах бу-кх, ламазаш деш нах бу-кх аьлла, нах хьастина Дала маьждигаша а, церан сий дан дезаш хилар, уьш айдан дезаш хилар хьахийна-кх. Ӏаиша, Дела реза хуьлда цунна, Ӏаишас дийцина-кх дика зӀе а йолуш хьадисехь деана, Пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шаьш-шаьш Ӏаш болу куьпанашкахь маьждигаш дан ма гира боху. Рузбан ламаз деш Мединатехь цхьаъ бен маьждиг ца хилла, оцу Мединатехь рузба дайча Пайхамар хилла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цунна хьехаме ладогӀа ша берриш а геннара а цига хьабогӀуш хилла. Амма жамаӀат маьждигаша массо а куьпехь дан ма гина, гена хьаэха хала долчун оцу шаьш Ӏаш болчу куьпехь дерг ду-кх жамаӀат аьлла. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шай-шай куьпанашкахь маьждиг де аьлла амра а дира шайга, маьждигаш чохь хьожа хаза а хилийта, боьха хьожа ма эххийта цу чохь, цӀена а леладе аьлла амра а дира боху Пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кхечу риваятехь деана, маьждигаш цӀена латтаде, уьйтӀенаш цӀена латтаде, ткъа Ӏумар ибн ал-Хаттаб минбар тӀе хьалаваьллачу хенахь, цуьнан замангахь Ӏумар паччахь волчу хенахь, кӀант Ӏабдуллахо маьждиг чу хаза хьожа яйча, цхьа жомар олуш цхьа дечиг ю-кх Ӏарбой, иза лата а яй, маьждиг чохь хаза хьожа яйтара аьлла. Пайхамаро боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен умматан диканаш, вонаш хьагайтира шена, цу юкъехь гайтира-кх маьждиг чуьра нех дӀаяккхар ял йолуш ду аьлла гайтира шена боху. Пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана стаго маьждиг чохь цхьа боьхалла йиначу хенахь кхетам ца хилла, ТӀаккха акха Ӏарбо хилла, шайна юкъахь лелаш дерг хьо пустынешкахь Ӏаш болу нах, юрт юкъахь Ӏаш болу нах санна хуьлуш ца хилла, мелла а шога а хилла, къамел, гӀиллакх, хӀума шога долуш хилла уьш. Болх бичи маьждиг чохь цо асхьабаш тӀебевда, аса човхо, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аса човха ца вайтина, цу тӀе хи дотта аьлла, ведар хи а доттийтина, тӀаккха аьлла-кх, яра маьждигаш бехдан мегаш дац. Яра маьждигаш доьхна ду, шена чохь Дела а хьехавайта, зикруллахӀ дайта, ламаз а дайта, Къуръан а деша. Коьрта Ӏалашо ю кху маьждигех, ламаз кху чохь дӀахӀоттадар, Къуръан дешар, АллахӀ Дела хьехор а. Иштта уьш ларо дезарх ду-кх, пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сем-сехк хох биънерг вай маьждиге ма вогӀийла аьлла. Сем-сехк хох биъча нахана а новкъарло хила цунах, Адам доьзалан новкъарло хуьлуш йолчу хӀуманах малайкан новкъарло хила, боьха хьожа оьхуш йолчу малайкашан новкъарло хила. Сем-сехк хох биъна венарг, Дела, маьждиг чуьра аравалахь, новкъарло яа ахь нахана алий, маьждиг чуьра аравалийча нисделла пайхамар заман чохь, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Шена чӀогӀа баа ловчо кхерка а бай, кӀад бай буийла аьлла хьадисехь, хьожа дӀаяьлла хила цунна аьлла. Маьждиг чу вогӀуш волу сем-сехк хох а биъна а новкъарло ян мегаш ца хилча, цул даккхийра долу сигаьркан хьожий, кхин йолу нехаш овш яржор кхин а доккхо хилла-кх. Маьждигаца болуш болу лерам муха хилла хьалха болчу нехан. Фирабрис дийца, шен шайх имам Бухари, оцу Фирабр олуш йолчу гӀалахь маьждиг чохь шаьш вегӀуш волуш, цунна мажа юккъехь цхьа нех яра, йоккха нех а яцара, тахана а дагайогӀу шена аса боху цо хьадуьйцучу хенахь. Дукха жима нех яра аса. Шен хьехархочун мажан юкъера нех хьаэккхина ша иштта куьгаца дӀакхуьссича Бухарис, араяккха ахь нех, арахь дӀакхосса ахь элира. Къуръан чохь аят ду-кх: «ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب». АллахӀан динехь долуш долу деза хӀуманаш, уьш даздар, церан лерам бар Делах кхерар ду боху. Стаг Делах кхераш хиларан билгало ю-кх маьждиг чу нех ца кхоссар, кӀеззиг долчу хӀумангахь лерам бар, цхьа Ӏелим стаг ву, дукха йоцуш хилла волу. ХьаьжцӀан кертахь, шен ког хьаьжцӀен агӀор дӀа а бахийтина, садоӀуш вехаш хилла. Хьарам долуш хӀума дац-кх. Кхечо тӀе а веана, кхечу Ӏелим стаго аьлла: «Хьалабахийта хьайн ког, иштта хьаьжцӀен тӀе берзина бу ахь», аьлла. Вукхо аьлла: «Хьарам ма дац аса, ца маго хӀума ма дац, далил ма дац, ца мега», аьлла. Дан дацара гӀиллакх лелор дезачу хӀуманашца, Делах кхерар ду аьлла ма ду Къуръан чохь аьлчи, оцу Ӏелим стаго иштта дӀабахийтина болу ког хьан чу а байтина, шен метта дӀанисдина. КхидӀа а къийсавала йиш яра-кх цунна, хьан Дала де хьан далил дан ма дац, иштта ког дӀахӀитта ца мега аьлла, садоӀа мегаш ма ду. Делахь а гӀиллакх лерам хилар, цхьа Делах кхерар ду-кх, цхьа кӀезиг-мезиг долу хӀуманаш дуьйцуш ца вехаш стаго Ӏамал яр, гӀолехь дерг дар хан ца йойуш, гӀиллакхехь йолу Ӏамал яр дезох долун дела, ког хьан чу байтира цо. Маьждигаца бан безаш болу лерам бу, кху чохь йорк-эцарш лело а ца магийна пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цо аьлла-кх, шайна маьждиг чохь сан юргаш яра хӀума яра, цхьанне а еза яра бохуш дӀакхайкхадеш лаьтташ стаг гохь, аша олийла-кх, мехала ма йолийла-кх хьан иза аьлла. Сан яйна цхьа хӀума яра, масалан, цхьа иштта ахча дайнера сан, шена карийначо хьаалахьара бохуш, маьждиг чу хьала а гӀаьттина, и кхайкхадеш стаг велахь, аша олийла аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ Дала юха ма ерзийла хьуна уьш. «فإن المساجد لم تبن لهذا», йоккха белхашна доьхна ма дац маьждигаш боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нахана къамелаш дай, шайн яйна йолу хӀума дӀакхайкхаяй, йорк-эцар яй, кху чохь базарш хӀиттаяй, цунна доьхна ма дац маьждигаш. Маьждигаш АллахӀан Ӏибадат дан доьхна ма ду. Пайхамар аьлла-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайна маьждиг чохь совдегарло лелош стаг гохь, Дала и совдегарло дӀа ма яхийтийла хьан, олийла аша аьлла. Ткъа маьждиг чохь байт ала мегий те аьлчи, пайхамар заман чохь, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, Абу ХӀурайра, цунна веза хилла волу, сийлахь хилла волу асхьаб ву-кх, хьадисаш дукха ховш хилла цунна. Пайхамар дӀа а ваьлла, Абу ХӀурайрати Хьассан бин Сабит маьждиг чохь вегӀуш волуш, Хьассан бин Сабит маьждиг чу байт ала волавелла. ТӀаккха Ӏумарс аьлла, кху маьждиг чу суна байташ ма алалахь аьлла. Хьассан бин Сабит аьлла, хьол везох верг суна кхуза хьалха а волуш, маьждиг чу а волуш, суна хьалха аьлла-кх аса байташ. Иштта дуй иза, Абу ХӀурайра, аьлча, ду, элира Абу ХӀурайраца. Пайхамаро дуӀа ца дира шена, везан Дела, Жабраил малике гӀо дайтахьа хьо Хьассанан аьлла. Хьассан бин Сабит пайхамар байт алархо хилла, Къурайш тайпана болуш болу керстачу наха пайхамарна луьйш байташ аьлча, царна дуьхьал байташ алийча пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта йолу байташ цо олучу хенахь, Жабраил малике гӀо дехьа, цо Жабраил малике гӀо дайтахь цуьнга аьлла пайхамар Деле а дехна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела наггахь байт олуш хилар хӀума дац, амма бух боцуш йолу, я цхьа хесто ца везаш волу стаг хестош, ца оьшуш йолу бусулба динаца йоцуш йолу байтанаш ала ца мега. Ӏилма Ӏамор маьждиг чохь, Ӏилма Ӏамор хестаме ду, пайхамар заман чохь, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, дукхох йолу дарсанаш, Ӏилманца долуш долу хӀуманаш маьждиг чохь хуьлуш хилла-кх. Ткъа маьждиг чохь гӀовгӀанаш яра. Рузбан дийнахь имам хутӀба доьшуш волу замангахь Абу Хьанифас, Маликс, Ахьмадс баха, имам хутӀба доьшуш волуш цхьанна а стагана вистхилар мегаш дац-кх, хьарам ду-кх баха. Пайхамар цӀе яьккхича, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, салават дилар доцург кхидӀа башхо а яц хьуна юххерчуьнга къамел деш хилийла, я зикр деш хилийла, я Къуръан доьшуш хилийла, и цхьаллиг цхьа хӀума мегаш дац хьуна, хьарам ду хьуна, къа хуьлуш ду хьуна, яллам цунах хуьлуш яц хьуна баха. ШафиӀис хьарам ду ца аьлла, чӀогӀа карахӀат ду аьлла, дика дац аьлла. Имам хутӀба доьшуш волуша дика цхьа а агӀо къамел дан мегаш дац. КхидӀа хӀунда санна йолу замангахь маьждиг чу вистхила мегаш ду, арахь дийца мегаш дерг дийца мега-кх маьждиг чохь, гӀийбатий, хьарам къамелий а доцуш. Амма бакъду, нахана Ӏибадат деш волу стагана гӀовгӀа а еш, цунна новкъарло а еш, къамел дан мегаш дац-кх. Деккъа къамел дар-м дуьйцуш дац, Ӏибадат деш волу стагана гӀовгӀа, новкъарло а еш, Къуръан дешар я Дела хьахор цхьа а хӀума мегаш дац. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, маьждиг чохь иӀтикаф деш хилла. ИӀтикаф дечу хенахь муха деш хилла? Цхьана агӀонгахь шена четар а тохийти, оцу четар чу а оьди, шен нахе новкъарло ца яйта, хетта хӀуманаш хетта тӀеэхначарна а чу а ца баркайташ, чу ца баркайташ юхатоьхна ца хилла, пайхамар цу чохь хилча иза мокъаза ву, тӀаккха шен Ӏибадат дайта деза аьлла Ӏад Ӏаш хилла-кх уьш нах. Ша Далла тӀе ойла а йина шена Ӏибадат дархьама, четар а тохий, цу чу Ӏибадат деш хилла. Ткъа маьждиг чохь болуш болу нах Къуръан чӀогӀа доьшуш хилла, ламаз дечунна новкъарло а еш. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу четар чуьра ара а хьаьжна, шу хӀора а ву Делаца къамел деш, вовшах новкъарло а ца еш, чӀогӀа а ца дешаш, шаьш доьшуш долу Къуръан меллиша дешийша, элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ЦӀацкъа цхьаволчо Къуръан тӀехьа Фатихьа доьшучу хенахь, аз айдай чӀогӀа доьшуш, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайн вежаршна новкъарло ма яйша, кхечара Къуръан доьшучу хенахь новкъарло яа аша, меллиша деша, аьллера. Маьждиге воьдучу хенахь, маьждиге ваха ара волучу хенахь, стагана мегаш ду-кх тиша ялахь а, неджас оцу бедар тӀехь ца хилчхьана, Ӏоврат дӀахьулдеш хилчхьана, муьлхха бедар тӀе а оьхна, маьждиге ваха. Пайхамаро баха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إن الله لا ينظر إلى صوركم ولا إلى أجسادكم». АллахӀ Дела шун суьрташка хьежош вац, я шун дегӀмашка хьежош вац. Хьенех хазох ву, цунна Ӏамал къобалъе еза, цунна дукхох ял яла еза, хьенех ондох ву, цунна дукхох ял яла еза бохуш долу хӀума дац шуна АллахӀ Делехь баха. АллахӀ Дела хьош ву-кх, «ولكن ينظر إلى قلوبكم وإلى أعمالكم», шун дегнаш чу а, шун Ӏамалшка а хьош ву шуна АллахӀ Дела. Хьо муьлха тайпана варий, хаза варий, ахча долуш варий, иза тергал деш дац Дала. Хьан даг чохь долуш долу ният муха ду, ахь еш йолу Ӏамалш муха ю, и хӀуманаш ду Дала тергал деш, цаьрца царна ял а ло. Дуьххьара хила дезаш дерг чугӀале цӀанъяр, ният цӀена хилар ду. ЧугӀале цӀанйинчул тӀаьхьа тӀигӀале кечъяр суннат ду. Пайхамар олуш хилла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Шайн цхьанне ши бедар ялахь, болх беш кертахь лелийна йолу бедар еш яхьаш ца вогӀуш маьждиге, рузбан гоьдучу хенахь кечлуш, шена кечйина бедар хилийтича дика хирг дара хӀора а стага», олуш хилла Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаза бедар цунна тӀехь хилийтархьама. Къуръан чохь деана-кх: «يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد». Шаьш хӀора а ламаз дечу хенахь шайн кечбалар хьаэцайша баха Дала. Кхузахь дуьйцуш долу кечбалар шайна тӀе духар доха бохург ду. Мел кӀезга а Ӏоврат дӀахьулдан деза, цул тӀаьхьа хьо кеч мел велли а хьуна хазох ду. АллахӀ Дала деза-кх баха Пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен лайна тӀехьа ша цунна дина долу ниӀмат гучудалар. Цхьа дукха тишвелла, къевелла ца лелаш хьан йолушехь, хьо къе ву моттийта хьан елахь, хаза бедар тӀеюхар деза баха Далла. Дукха тӀехвуьйлуш, исраф деш хаза бедарш ца юхуш, юккъера наха лелош санна кечвалар АллахӀ Далла дезаш ду. Ӏелимчу наха олуш хилла-кх, Ибну Ӏумарс Ӏумаран кӀант Ӏабдулла, Дела реза хила цунна, цунна гинера боху коьртахь хӀума а йоцуш ламаз деш цхьа стаг. Массо а Ӏеламнехан барт хилла, коьртахь хӀума а йоцуш ламаз дан мегаш ду, цхьа а къа долуш хӀума дац аьлла. Амма цара аьлла-кх, дика ду-кх иза тиллича аьлла. Ӏабдулла бин Ӏумарс аьлла, ламаз деш шена цхьаъ гича, хьайн судена хьалха хӀуттург варий хьо иштта аьлла, хӀуттург вацара аьлча, Далла дуьхьал хӀуттуш цхьа жимма кечлай хӀоттахьа, элира цо. Ӏеламчу нах тахана болу дуьнен чохь баккхийчу Ӏеламчу нахе хаьттича цара боху, хазаллах ю иза, кечваларх ду иза, стаг цхьа жиммал малонаш а ца еш, хазох кечлуш хӀоттар дезох ду ламазе хӀуттучу хенахь. Маьждиге хьавогӀучу хенахь темехь вар дезох ду боху. Вайга хаьттича, Ӏело ма-аллара, вай хьекъалш санна бусулба дин хилча, пайхамар хьа ма дарий а доцуш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Сихвелла ведда хьавеча дезох ду аьлла хетарг дара-кх вайна. А пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, темехь хьавеча дезох ду боху. Маьждиг чоьхьа ваьлла а волуш, ламаз дӀадоьркуш делахь а, я дӀадиркина ламаз деш лаьтташ белахь а, и даийтича хьавогӀу цхьаверг шена дезох ду моьттуш сихо тӀекхаьчча. Пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайна къамат хезича, темехь хьабуьйлалаш боху, и даийтича ма буьйлалаш ламазан тӀе. Шаьш тӀекхиабинарг дерг ду аша имамаца, тӀе ца кхиавахь хӀун дерг ду аьлча, имамо салам ма-деллехь, тӀаьхьадиснарг тӀедерг ду-кх боху. Маьждиг чу ваьллачул тӀаьхьа, ша ма-варри темехь хьа а веана тӀаьхьахӀуттург ву аса ламаз дечарна и дан а ца оьцуш. Амма бакъду, мало а еш, цига дӀа а хӀоьттина, цхьаьнгге хьежа а веш леттарг вац аса, сиха ламаз тӀаьхьадеркар ду цунна тӀаьхьа. Ткъа маьждиге эхаран дозаллаш, пайхамар аьлла-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من غدا إلى المسجد أو راح أعد الله له نزلا كلما غدا أو راح». Маьждиге дийнахь я суьйранна, башхо яц, муьлххачу хенахь маьждиге ваханарг Дала хӀоруза а ялсамани чохь хьошан кечдеш йолу меттиг кечйийр ю-кх цунна, хӀоруза а маьждиге массуза воьду. Хьо Ӏуьйра ламазе маьждиге воьдахь, цигара ваьлча, масалан, нихал хьан воьллехь, цигахь жижиг дуург ду вай. Делкъа ламазе вахача, хьалкийла хьан воьллехь, малхбуза ламазе вахача, зонах Ӏан воьллехь, хӀоруза а цигахь хьуна кечйина чӀогӀа стоьлаш ду хьуна аьлча, дуьненан хьал ду-кх иза. ДӀавала, оццул дукха цхьана дийнахь даа луург ма дац жижиг аьлча, ялсамани чохь даа луш ду. Ялсамани чохь юуш йолу юург, молуш ерг а, мацвелла, хьагвелла йоцуш, мел дукха йиъча а марзо хилар доцург, цхьа а зе а ца хуьлуш ду-кх. Иштта хилча, дуьнен чохь доллушехь а дог дика догӀург дара-кх маьждиге ваха. Ялсамани чохь цкъа а дӀаягга йоцуш йолу ялсаманин хӀусамангахь хӀоруза а маьждиге массуза воьду, цунна дуьхьал кечйина хьошалла ду-кх, ялсамани чу ма баханехь, цигахь хьалург а долуш. Пайхамар аьлла-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, маьждиг хӀора а Делах кхераш волу стеган хӀусам ю. Делах кхераш болу нах маьждигашкахь хила дукхахчу хьолехь. АллахӀ Дала тӀелаьцна-кх маьждиге эхаш волуш волу стаг, цунах къинхетам барг ма бу ша, иза паргӀатвоккхург ма ву ша дуьнен чуьра ара ма ваьллехь, сират тӀай тӀело дехьаволучу хенахь, ялсамани чу АллахӀ реза хиларе сиха дӀа а кхачорг ма ву ша, маьждиге эхаш болчу нахана кхоччуш нур хирг ду аьлла къематдийнахь, кхоччуш нур хилчи, уггаре а сиха сират тӀай тӀело дехьаболуш берш хуьлуш бу къематдийнан хьолехь. ТӀаккха маьждиг чохь бехаш болуш хьалха лахьа маьждиге волуш жима волучу хенахь, сан самукъа хӀун далара, тӀехьа дӀа а вахана букъ а тоьхна рузбан дийнахь охьахаа самукъа далара, хӀунда аьлча букъ а тоьхна вехачу хенахь атта а хилла хьан букъано садоӀа. Юха тӀехьара массаьрга а хьажа а хьожуш, наблюдать деш вехаш а хаза а хилла. Амма цул тӀаьхьа дозалле агӀор дуьстича, мага мегаш ма ду тӀехьа Ӏоховшна а, хӀуъа дина а хьабохуш белара вай юьртахь мел берш. Амма дозалле дилличи, хьалхара могӀаршка хайчу хилла, пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нахана хаахьара, хьалхара могӀехь хуьлуш йолу ял, хьалха могӀе хӀуьттича хуьлуш долу хӀума, цига дӀахӀотта меттиг кхочуш а ца хилча, кхаж а туьйсуш, къийса а къуьйсуш, оцу хьалхара могӀанашка дӀахӀуьттург ма бара нах, бусулба нах, аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьалхара могӀаре хӀуьттуш болу нах маьждиг чохь а, кхидолчу муьлххачу дикачу хӀумангахь а, кхана къематдийнахь ялсамани чу боьлхучу хенахь хьалхара могӀаршкахь хир бу боху. Пайхамар аьлла-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لا يزال الناس يتأخرون عن الصف الأول حتى يؤخرهم الله». Хьалхара могӀаре валахь аьлча ца волуш, даимна тӀехьара могӀаршка дӀахӀуьттуш волуш волу стаг, хьарам-м дац цунна, амма Дала тӀаьхьа-м тотург бу уьш боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ялсамани чу боьлхучу хенахь тӀаьхьара могӀанашкахь хир бу уьш. Маьждиг чоьхьа ваьллачул тӀаьхьа салам далар суннат ду, нах цхьана хӀуманна юкъера богӀуш бацахь. Салам лучу хенахь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхоузза салам лору аьлла, маьждиг чоьхьа ваьлча, Ӏеламчу наха цунна шархь деш боху, чоьхьа ма ваьллехь, неӀара юххе волчуьнга лору цо, юккъе ма ваьллехь, юккъера болчаьрга лору цо, хьалха хьа ма кхаьччахь, хьалха болчаьрга лору цо. Имам Нававис боху, бакъ ду, нах маьждиг чу бехаш болуш, чоьхьа ма ваьллехь, маьждиг мел ду, «Ассаламу Ӏалайкум» аьлла мохь тоьхна, ша верриге а цец а воккхуш, иштта мохь беттар ма хила хӀума дац хьуна боху. Ткъа маьждиг чу вогӀуш волу стага чоьхьа ваьлча, дуьххьара салам лург ду цо, я шен маьждиг хьурмат суннат дерг ду цо аьлча, шен хьоле хьаьжна хӀума дерг ду, чоьхьа волушехь цхьа дуьхьал кхетахь салам лург ду, вуьшта шен дӀа а вахана маьждиг хьурмат ламаз дар гӀолехь ду цунна. Маьждиг чу ваьлча, оцу агӀор дӀахьаьжча бехаш бу гулбелла, йокъара хьаьжча бехаш бу, хьолчоьнан чу бехаш бу, массара а хӀун дийца интересно ду, цига дӀа а вахана къамелаш деш хилларг, доьжнарг, шадерг дийца а дуьйцуш хаза хила, а хӀуманаш Ӏадда а дитина, йоккха чохь йоккхуш йолу 20 минотан чохь шен суннат ламаз дина, цул тӀаьхьа Дела а хьахош, Къуръан доьшуш Ӏар, иза ду цунна дезох дерг. Къамелаш дан ма дуьнен чохь дуккха а дан а дина, кхидӀа а кхиабарг ву вай къамелаш дан. ТӀаккха маьждиг чу веанчул тӀаьхьа арабевлча вовшах мера а кхетта, зиярат арахь дан йиш ю вай. Вай хӀун Ӏадат ду вай къоман? Хьан чу мел веанарг хьан тӀе а ехаш, хьалха гӀиттош, Ӏах вийшош, «Салам Ӏалайкум», хӀумма а дуй, хӀумма а юха-юха цхьа хӀуманаш дуьйцуш Ӏибадат дан ца бита. ТӀаккха хутӀба дан хьалаваьлла волуш волу стаго «Ассаламу Ӏалайкум» аьлла салам делча, хӀораммо а ша вехаш волчу меттехь «Ва Ӏалайкумуссалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ», и тӀаьхьа дика ду, иштта кхачам бу. Амма маьждиг чу мел волуш волу стаг «Ва Ӏалайкумуссалам» аьлла хьалагӀоттуш, охьахийша хилахь, иза суннатехь а дац, гӀовгӀа хир ю цунах, иштта къахьега дезаш хӀума а дац. Маьждиге тӀаьхьависина хьан чу веанехь, тӀаьхьависина волу стаго ша мичахь, мича кхаьчча тӀаьхьависина ша, муьлхачу хьоле хьакхаьчча ша маьждиг чу тергал а дина. РукуӀера хьалабаркалой, рукуӀел хьалхо долу хьал, я рукуӀе охьатевӀина болуш имам цигара хьалатаьӀалой дӀа а диркина, охьа а таьӀна имамаца оцу рукуӀехь тем балла и кхевинехь, а бисмилла тӀера даьлла, цунна а ракаӀат тӀера даьлла. Муьлхачу рукуӀе тӀекхиъна вара, хьалхарчу рукуӀе, хьалхара бисмилла дешна а даьлла рукуӀе тӀекхиънехь, а бисмилла тӀера даьлла цунна. Цул тӀаьхьа делкъа ламаз делахь, кхин кхо бисмилла имамаца доьшург ду цо, тӀаккха дерриге а чекхдаьлла хила цунна. ШолгӀа бисмилла тӀекхиънехь, тӀаккха шолгӀа бисмилла тӀера даьлла цунна, ну, цунна лоруш саг хьалхара дерг долуш санна ду иза. Цхьа бисмилла тӀера даьлла, кхин ши бисмилла цо имамаца доьшург ду, цо дешаза дисина цхьаккха бисмилла ду, цхьаккха ракаӀат тӀедерг ду цо. Ша мича кхаьчча хьаьжна, кхидӀа а ламаз чекхдоккхург ду. Байхьакъис дийцина, АллахӀ Дала къинхетам бойла цунах, ӀатӀаъс аьлла, ӀатӀаъ табиӀинашах хилла. 200 асхьаб гира шен бах пайхамарца хилла волу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И 200 асхьаб муха вара хьуна аьлча, маьждиг чохь имамо «Валаддоллин» аьллачул тӀаьхьа «Амин» алий, а маьждиг дега дарах бах цара «Амин» чӀогӀа алар бахьана долуш. Вай маьждигашкахь «Амин» чӀогӀа мел йиш ала. ТӀехьа чӀогӀа «Амин» олуш дукхахчу хьолехь, Расулли хазамбехк воцург Ӏуьйра ламазехь кхин «Амин» олуш саг ву моьттуш вац, со хезча стаг ца хилла. Амма маьждиг чохь олуш долу «Амин» чӀогӀа алар, иза суннат ду вайн. Пайхамар аьлла-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, маьждиге эхаш Ӏадат лаьцна, оцу маьждигехь валлаш шайна цхьа стаг го-кх, ийман долуш стаг ву-кх иза аьлла, цунна тешалла делаш аьлла, каш гоьндахь лаьттачу хенахь тешаллаш даккха адаман. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннат ду-кх иза. Дика стагана-м цхьана дикачу агӀор тешалла дар вай. Шу стаг дика вацара ала а ма ца лай, вас а ца ловш, ван вара, вистхилар хаза долуш вара, со машен царна дӀакхетира, Делахь комаьрша вара боху, цхьана мичча агӀор цхьа ала дезаш, тешаллаш даккха вай. Амма цхьаволчунна тешалла дан, Делахь ма чӀогӀа ламаз лардеш вара иза. Делахь ма чӀогӀа дин лелош вара иза. Хьан дагана хаа луш, темехь хила-кх хьуна иштта долу тешалла хезачу хенахь, хӀунда аьлча ламазаца иза дика хиллехь, кхана къематдийнахь цунна хьал дика хиларе сатийсам болун дела. Пайхамар аьлла-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьххьара къематдийнахь хоттург дерг ламаз ду, ламаз дика хилахь, кхидӀа мел йолуш йолу Ӏамал дика хир ю аьлла. Абул Ӏалияс дийца, Ӏилма Ӏамочу хенахь хьехархой, тайп-тайпана хьехархой нислара шайна баха. Цхьаьний тӀе воьдара иза хьехархо ву алий, тӀаккха иза цхьа мелла а шена дика ца хеташ нислара, кхиверг лаха везаш хилар. Ша хьехархочуьнгара Ӏилма хьаэца вахача дуьххьара цунна тӀехь беш болу тидам, ламазан тӀехь муха ву иза тидам бара ша. А ламаз зехьа дойуш я хаза ца деш велахь, иза цхьа жимма ха ялийта иштта аьтто ца бала шен аьлла Ӏад витара ша. ХӀунда аьлча ламазан тӀехь мало еш волу цо, кхидолу хӀума-м кхин а чӀогӀа дӀатосург ду цо аьлла хетара. Дан ма-дезза ламаз ларош волу стаг, ламаз алсам деш волу стаг, суннат ламазаш алсам деш волу стага, иштта стаг карийча а дӀа ца тосуш чӀогӀа тӀаьхьавалара ша цунна боху. Цхьана Ӏелим стаго аьлла-кх, хьуна карийна волу хьан хьехархо, хьан шайх, Дела дукха хьехор цунна дукха а делахь, цунна Ӏилма хьаэцар меттиг пайхамар гар елахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма валийталахь иза, таса лелахь цунах боху, хьуна Дала динарг доккха ниӀмат ду хьуна. Хьуна карийна волуш волу шайх, цунна хьаоьцуш йолу меттиг пайхамар гар яцахь, цунна Дела хьехор, зикар дар кӀезга а делахь, иштта агӀор дуй, дӀатасалахь иза боху, кхин верг лаха везаш хьал ду хьуна. Маьждиге эхарий, ламаз дар, иза хилла цара чӀогӀа тергал деш. АллахӀ Дала вай маьждигаш хьаладузийла, кху маьждигашкахь лерам хила беза вай. Стагана новкъарло ян а ца еза кхуза, вай хьаэхаш доккха гӀуллакх ду-кх, алхьамдулиллахӀ, муха а делахь хьаэхар гӀуллакх ду. Вай самукъа долун дела, паргӀато вайгахь йолун дела, самукъа а дийла, тӀаккха бела. Маьждиг чохь беларш чӀогӀа хила хӀума а дац, велавала а мегаш ду. Бакъду, хьан веларо цхьанне новкъарло еш хилчи, тӀаккха цхьа жимма меллиша чӀогӀа велавала веза. Хьан вист хиларо цхьанне новкъарло еш хилча, цхьа жимма аз таӀийна вист хила веза. Ӏумар ибн ал-ХаттӀаб, Дела реза хила цунна, маьждиг чохь вегӀуш волуш, цхьа шиъ хезна цунна чӀогӀа къамел деш, маьждиг чу гӀовгӀа еш. Хьавел шиъ аьлла, шу шиъ мичара ву? Тхойшиъ билггал дага ца догӀу суна, Басратера ву аьлла моьтту суна, Мединатера ца хилла-кх а шиъ. Ӏумарс аьлла-кх, шу шиъ кхузара ца хилар бахьана долуш, ас Ӏад вуьту шу шиъ тӀе дехьара хьавена хилар бахьана долуш, ас шимма пайхамар маьждиг чохь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀовгӀа хӀун ян аьлла. Иштта маьждигаш чуьра нахана гӀовгӀа яр, новкъарло яр царна дезаш хӀума ца хилла. ТӀаккха кху чу цхьа а вацахь, цхьанне а хуьлуш новкъарло а яцахь, вай болх беш хила кху чохь, цхьацца хӀума тоеш хила, дӀа мохь тоьхна, кхайкха, вист хила, хӀуъа ала мегаш ду, вон хӀума ца дийцичхьана. Амма Ӏибадат деш нах белахь, тӀаккха меллиша вист хила веза. Дала шен дуьхьа Дела кхо мел лелош дерг а, яра маьждигаш хьаладуза, денда, кху чохь Ӏибадат дан, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхана къематдийнахь уггар шен умматах воккхавер верг хӀун ду? Ша ма-алларе, ша ма-дарре ламаз цара лардар, иза кхочушдар, иза а ду. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وهو الغفور الرحيم. والحمد لله رب العالمين.